Jampi Lilli talvesaapad, mustad veluurist. Neil siis siseküljel ega kuskil lukku ei ole. Nad on hästi painduvad, mõnusa pehme tallaga. Ja nende vooder on siis naturaalne lambanahk. Väga mõnus, pehme, karvane, kohev karv. Ja sisetand on eemaldatav, see käib siis välja, see on samuti lambanahaga kaetud. Sellise mõnusa, koheva lambanahaga ja selline paksem tald.